Chine, wo pia utsotsaha nendjeze maarifa. Canada wadjau, tsifanya maha mindji iho. Harumwa umva wahe ze hazi. Misomo nasoma yiniruhusu tsika ufanya hazi harumwa ye midjindze, harumwa umva wahe le dima no ulanga. Fanya hazi harumwa kadiri zindji zahe Ngazidja. Tsilawa yapvo tsindjia harumwa ye kabina yahe ministère yahe le dima no ulanga. Tsilawa yapvo tsiwaswili harumwa ye daraja ya commissaire chargé de la diaspora, wakati wahe ezi inu ya mheshimiwa Azali Assoumani. Orohe poste iyo tsidjihundru wa présidence, secrétaire général adjoint du gouvernement. Kawe shefu yangu yaka mtukufu, bwana Idarousse Hamadi. Tsilawa poste iyo tsifanya mwaha, tsitolwa rangu 2021. Tsibakisha ngamlimo, na utsundjia Mungu ahipvendza, eheli hawa he entsi yendao, au niveau politique na économique, wadja. Sha, hawa développer tsena, harumwa rane kadjela usoni. Tsikahandza ni féliciter peuple comorien, he victoire ya djana, yahe Cœlacanthes. Uzade mhuu warihundra, hunu Komori. Na ngamwombeo carrière brillant, he équipe yahatru ye Cœlacanthes. Ngamprofiter ni regretter incident ikao ndo yadjiri, eho mwana yakoza, au wana wakoza. Na ngamlaani intervention yatsongeza madjeshi watsongeza, yanu kwezo zadjiri. Situation politique yahe ntsi ketsi ndjema wakati ulono unu, baada maha minane yahe zinu. Apvo ngamono hama ikao lazimu ridje interpeller. Parce que maesha ya Mkomori ngatsuenda ye renga daraja ya hadju harumwa utabu. E pauvreté ngendjezao. E chômage yahe madjeni ngetsi ngwenda yendjeza. Komori wakati ulono unu, katsushinda ala mbaindru nkado ndraru usiku. Wendji, owendji waho wa Komori, kwatsushinda ala mbaindru nkado ndraru usiku. Maesha ngawo madziro. Na pvwe amani ngiyo. Na iyo nde itsongezao harumwa ntsi pvaka problème. Ndeke amani kayitsi. Sha Mlungu wono rangu mheshimiwa Azali yarenge ezi. Amma kabla tsena wadjau, ye amani harumwa ntsi ngi haladara. Ebe mkatsushinda adjeleza, za barindini, maesha ya Mkomori yatsushinda ya profiter dhahabu iyo, au ye furswa ndjema iyo. Maesha Mkomori yabadiliha. Komori yadjundra harumwa maesha madjema, maesha bora. Yadjundra na mwenje, yadjundra na madji, yadjundra na mbaindru ya hula, pvatsina ukado, hutsiya mbaindru ya hula, yadjundra na hazi wana, ani, zenu ngo pia za he maesha ya kikomori zarengelea, kwa iyo nde twama ya rakani wakati. Rika upvo tsi raisi Azali bahi. Apvo yabera pvanu yarambo kangudjo ka urupia ha, ndjo lawa rehema nirende salama na wasalama nirende rehema. Ebe nge, izo zontsi pia tsidjiuzisa. Kami mwengoni mwa wandru madhwamana, au mwengoni mwa ma adhérents wa hale wa CRC. Tsiono kaya, apvo karitsujibu e mahutadjo yaho wa Komori. Kaye hawanda yinu, apvo ngarendo hule, apvo ngarendo bapvuni mwe mahutadjo yaho wa Komori. Wa Komori wakati kawo ngwatsungwa o raisi, eni wakati ukana twamaya ukaya maesha ngadjo urengelea. O bure ngodjo pvunguza. O sikini ngodjo pvunguza. Sha eka izo kazidjaka tsu badiliha, angela mwa mdru adje interpelle mdru adjuzise. Tsitsundjia mwanadamu ikao ndo yatrendea ye parti Orange, tsimkurubia, tsimwone hala hahe, tsione programme politique yahe parti Orange, tsiono masulaha lelo, ndje mke mashahidi ya ukaya, ngamwendo na adhérer dynamique yahe parti Orange. Yo ndo muhimu wahe o mtsanganyiho pvanu. Apvo apvasa yinu ntsina udévelopper zadunga apvo. Ngamdjo sana, he ze fursa ndjo kanizo, nidjibu, eka nganyi na masuala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Mimi, Ahmed Ibrahim, la Chaîne Libre de Comores, suala yahangu nge washihao he namna inu. Bwana Abdussalam, uzamba ndo kana urumishiha harumwa ezi inu. Ridjo handza ridjuwe ha uzena, sha utsongeza, wafanya djo wananyaho watrende ikao tsi hale pvanu, Orange warepara mwananyawo yaka harumwa ye CRC yadja wengaria. Leo tsawe pvaho uroha hula hudja wengara hula. Eza djiri hindri ni hula, esha hwinterese hindri ni leo, watsauwa ye Orange, udungane ndawe nao harumwa mbwana za sera. Marahaba, lo suala djema, namfikira ma tsilibirilia pvanu. Tsilibirilia pvanu. Eni wakati peuple izitsunguwa o rais, wende swe yentsi, lazima wakena twamaa zindji osoni mwe rais ola. Ukaye maesha hawo ngayadjo urengelea zaidi. Imimi ika wakati, harumwa ze Facebook, tsika udjibu mndru yaka ukritike rais Azali, tsimwambuka weyi Azali, rais Azali, ngamtuhumu ka ngudjo ka nde Paul Kagame wa pvili hunu Afrika. Hauka hindri, e carrière ya chef ya président Azali nge lola nawo, harumwa yo début, e carrière ya Paul Kagame. Iyo aka wa jeshi, Paul Kagame halawa harumwa jeshi. Sha wakati lono unu, Rwanda kwatsi wana maswila hauka Paul Kagame yalawe yapvo. Hauka maesha hawo ngendo yerengelea. Maesha he ma Rwanda, emi tsika mena ma Rwanda, harumwa formation wala Chine. Wana mukasi katsina besoin ya uka ro changer ma rais. Ngasina besoin ke maesha hatru yende ndro. Ka Paul Kagame kange yapvo, ngurengezwe maesha hatru. Apvo ze ndro c'est, pour nous, c'est bon. Donc, eka leo tsi tsi undru, zila nahamba ntsu ila, ka le président Azali, ngulazimu ake ne deuxième Paul Kagame wa Afrika. C'est dit roha. Ça veut dire que ngamuono ke maesha ngarema wa Komori, wa ungo ndema wa badji mamimi. Hauka kapvatsi mwendjo hatru, hoko tsutsungu uka wayaka CRC, kata gadja ka CRC, ko tsutsungu uka wayaka directeur, wayaka djaka directeur, wangu watsungu concerné wana maranya pia. Ano ni uhambe wakati mna wanu unu, mi uhenda mi wakati sha mwendjo udja, ubipe, parce que ko tsu udja ngo bipeo. Neka mwendje ngo bipeo, kuna udjua hende se mna entreprise wa haho, unde maesha haho. Na ritsorenge iyo basi. Ritsidje ndrongo za husu pare, tsidje ndrongo za husu madji na au mashirika ya pvondze ya transport, awe, ndo mwendje. Ila nde hambwa énergie. Eka mwanadamu katsina na énergie, ça veut dire qu'il est mort. Apvo hafu, we wakati utsodjoka, eka ngwarengo hindri nini pvanu, ça veut dire que mhono ngona ushida wane. Lewe ka kapvatsi énergie hanu. Na iyo, tsidjono mwandoni pvaka twamaa, parce que wakati yarenge ezi, harumwa mezi mirandaru ze problème za mwendje hizi zipvunguza. Kadjalawa pia sha zipvunguza. Sha wakati ulo uno rangu, ngasina mahaye waza pvanu, ha? Mndru katsuona mba mwendje yashinda ya tourner mna entreprise. Yapvo beshe, mi ntsu condamner ntsoka harumwa ezi, ya, ntsoka harumwa doli pva mshahara wa sirikali. Je peux un jour décider nidjenge, nifanye hazi ya personnel. Ha, eka ntsina ze mwanya za madji, na mwenje, na marché, na zadunga apvo, ntsinda ushe nidjenge. Nge, ya, tsuono kaya apvo, zengo katsuhenda. Napvo, yo tsi ndrongo yangu, ami tsi ndrongo pvoko ntsu kantsi ndo tatuweni wandru pia ngwaonao ka ndrongo za husu mwenje, ça va pas, ndrongo za husu pare, ça va pas, ndrongo za husu pouvoir d'achat, ça va pas, ndrongo za husu, ngono, amani, yo ndoko, ngaridjo hamba c'est plus ou moins bon, ndrongo za husu mahakama, ngapvo, sadja, violence yahe wana hatru, wana zidjana, apva ndata iwaswili dajo, ka hena likoli, ngwauna na école, hena mdji ngwauna école privée. Zo pia ndo nde mashakili zidjere mawendji. Lazima mndru ya change position. Lazima mndru ya change position. Ha? Ano ngadjo kamba mndru kandza mndru rano djandzo. Na swifu la gazeti. Madame na wahamba urumishiha maha mindji nene gouvernement iliyo apvaha. Na nawe mndru na mwangara apvaha hafanya maha mitsanu ya ministre de l'Intérieur, ndena ndo harumwa apvaha. Kala ni mka fikira za utsanga, mzitsanga, mana mrumishiha, ili mrekebishe ntsi. Ngezi urasire ule uka, imdo nda mrungele ule shida fa izi ngwa djina ya changer ntsi. Wanka pvadja kapvanyo ka rassurance. Harumwa kangwendo harumwa parti. Ukana tuhumo kaze ngo hama heli no nao, ngazidjo respectewa na ngazidjo enda ndro. Sha kapvatsi mndru aparo ndja harumwa parti yakena rassurance ukaya ziona, ngazidjo ngodjo renge, fanyishiha à 100%. We hu-analyser leader, humwone twabia zahahe, parcours yahahe, wangalie programme politique yahahe, udjinuka ambo senga mina twama ukaya, pvanu ngazidjo badili. Baada huya wende wone réalité. Eka réalité nge lola nao na zila wafikiri, tant mieux baki. Kaono eka réalité ketsu lolana, bon, utrao. Alfin Hassan. Eba pvanu kutsatsoroha hondani, wandjia ho bandani wakantsi. Ndiho nde parti Orange, ridjuwao mfungatsano wahayo ne mouvance, randzi djana. Leo wandru waoneso uka eba pvanu kutsatsoroha hondani, wandjia ho bandani. Oyatsoka hwenda harumwa parti kangu radjoka inu, kayitsi kedja paro na le djosi. Lahe. Apvo ntsodjo par, apvo dans ce cas, ntsodjo utunga parti yangu wami binafsi. Ka parti itsi, oyatsu paro na le djosi, tsona pa expérience, apvo ntsodjo parti, fanya hangu mina, wa, shaya wa pvanu, mi ntsina udjuwa nituhumu. Ezidjo ka udjoro baada pvanu. Mi ngana mbweza djiri hata lelo. Je suis pas venu pour dire ce qui va se passer demain ou après-demain. Iyo ntsina udja hasarder ndo fanya pronostic upande uwo. Oh. Tsiwono eza djiri djana, harumwa upande wa hema hami nane savira. Tsiwono dhwamana woyi, Chef Mohamed Daoud, heli ya fanya hazi ye na Raisi Azali, halafu tsirenge choix, tsirenge position. Sha ntsina udjuwa nidje nifanye pronostic ya za wakati la wandani, si ya bandani, mtsi la bandani, mtsi ndani, ntsina udjuwa mdja mba u. Alpha Mzimbaba, Comores Actualité. Uonesa pvo haundra ukana yentsi ya Azali Assoumani, maha minane yafanya, eka shaka utsongesa, udje wa adhérer parti Orange, ndizo waona. Ala hakika kandza uonese usoni mwa Wakomori ya ukana ngarindo harumwa ni tsaguzi etwa maya usoni mwa Azali no Wakomori yisa. Le swala ndeli. Tsina udjibu ilo, ngamdjo djibu ka etwa maya usoni mwa Mohamed Daoud ngiyo, na nge lazimu riombe Mwenyezi Mungu idji concrétiser, ono Mohamed Daoud yake raisi wa he daula. Iyo ndiyo nidjo urongozo wa Komori. Uka pvanu harumwa ntsi démocratique, hama nde Komori, hama république, yo kende sawa na monarchie. Ha? Endrongo tsi nde kamwe hafanya maha mindji, hawezi ndrongo kange respect, endrongo nde ze résultats wandru waonao. Tsina udjibu upande waho ka, eba pvanu ndja pvanu nambeza Azali, pvanu tsidja pvanu nimrenge ni mashahidi, ukaya ngamdjio harumwa parti Orange. Zadunga apvo namni interroger harumwa parti Orange na Mohamed Daoud, sha iza Raisi Azali, nizo tsi zote mwambia hanika utukufu wa uka hani nommé commissaire chargé de la diaspora, tsifanye zo nashinda, à mon niveau. Hanipve ho présidence ka secrétaire général adjoint, tsifanye zo nashinda, à mon niveau. Sha malgré tout, maesha mkomori katsu, wani hama maesha madjema. Donc, izo nyontsi pia nimrenge ne réponse. Juste mna question petite kabla redjenda na ubaya, kutsi mdjeni ne mbahuma ya teu ya reme mashama ya kisiasa leo, ati ngo hunguha hunguha. Bayi kwa hunu ye Orange, iparo kaya Orange, idjanga wadjibu rakiki habakisha ne Orange. Ngarindo maudu harumwa élection présidentielle, wo mndru wa siasa, bien sûr. Wasodjo ni kwa nanyu wa siasa holiho nde mbahuma irema uzi parti za kisiasa leo, bahati CRC iwarema. Suala dziro parce que ni suala lilo na envergure ya nationale, yo si nyangu mndru tsopvedzaji ya za. Mndru tsuka mwazi, wasi wanu kamrake ma vigile na mrake patient. Imi tsi unatola pvanu, wakati naka secrétaire général du gouvernement tola 2021. No nga sindri. Presque, recette en 2024, bientôt. Apvo tsifanya patience, tsi analyser situation, tsirenge position. Donc, apvo mba hu mayinu, mndru atsipveza adji hasarder, hafa renge position, ado adje regretter. Ntsu apvili. Parce que inde hali ni wakati wendru wakabili voti, eni mndru tsu apvili minde na lazima. Minde na lazima. Donc, iyo, wasi wandru wu, ndo nake vigilant, yake patient, ya analyser situation nge yarenge position. Mzaka ndo sisi. Wa alaikum salam. Ye suala yangu ngiyo namna inu. Hauka mndru ngwele wandru, ani, ndewe na mheshimiwa ex-ministre. Unu mdjuli hanu ho hanyu wa randzi hale. Kaudo wa utsongeza leo, wa mtsauwa ndaye, raha na mradjini. Parce que makandida ngwa wendji wadji opposer na Azali. Randzi 2021 waroha, wahe ya karmwe, serikali mwadje waroha, leo hudja hushwazise, hamba ngamdungo, Mohamed Daoud. Donc, yapvo kamwe hadwelewa, na pvo karidjishinda raparisa zila ikao programme, hama ikao ndo za usongeza wamdungiya. Yaani, est-ce que unu mdjulihani hoho waho naye personnellement, udjuwe mwanadamu ka we mndru mwema, we mndru wa projet zidjo ufa yentsi, ndisha tsongeza ho, use haku mdunga. Lo suala lo très pertinent. Parce que ngamdjuwa shi Komori. Ha? E comportement li de, haina mdzima ndasi e comportement hiyo tso shinda mraha idjuwa de, parce que leo ngarionana harumwa madjilisi, ronana harumwa madziho, ronana harumwa ndrongoo zindji za wafati, no za ndrongoo za mipira, no, zontsi pia, izo ngazirenga, izo zirenge funvu. Sha zo tsi ndizo bahi. Parce que tsidjuwa ma leader wendji, ra walo harumwa CRC, ro walo pvondze, no tsisungwa hunu. Ndizo ne programme yahahe. Kayi ziyawo. Ha? Kaya, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. Eke mze ruhusu ribayeye, na humshukuriya, ngari mshukuriya urandzi, haurenga ye amani namna zonesa, o idhwamana wa siasa, kadjandisa leo sha mwishe parcours politique yahe, mwisho muda kauli ya subiri, ha? Randzi 2021 hata mpaka ndapvasa inu, nge yadjafanyishwa, haka porter choix, haka porter harumwa parti Orange, pvamwedja ne leader wahayo, Mohamed Daoud Kiki, niyeshelezeze, ba, waka basoso, aba, no, be, ka, pvanu, Orange ketsi harumwa mouvance, ha? Yo kayitsi, yo iroha hale, mwelewa, tsidjo do bihanya, tsidjo baka roba ndani, ngaro ndani, sino wamanda izo, na udjandiya ukaya wandru wakaurishidiya pvanu, ngaro bushilo kheri, mze haonesa iza utukufu ri nuo rishukuriyao, ho ushindzi wa parayo he Komori djana, ha, mdjunganyo wa mdjanaye, namba ukaya, hadja ha kheri, hadja riparisa, ha, sonde Orange ngasi pvadzima pvanu kamwe ngapvendze, ngaridjo nambiyo Mwenyezi Mungu adjaliye rirenge ntsi inu, e wa Komori wahundre faida yahao, sha wasidjitswe ka Mwenyezi Mungu apvendze. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.